Veteranus ho naran Patrocínio António dos Santos, ho koñesidu Grilho, remata ona nia peregrinasaun iha mundu, tanba hetan atakasaun derrepente. Saudozu Patrocínio António dos Santos, ho kódigu Grilo, hakotu iis iha loron kinta, loron 20 fulan Janeiru, tinan 2022, iha Hospital Gleno, munisípiu Ermera, wainhira hetan atakasaun derrepente iha hariis-fatin. Nune'e saudozu nia isin-mate tau iha nia hela fatin Gleno durante loron rua kalan rua, hafoin família sira deside lori hikas ba halot iha saudozu nia knua, semitériu privadu iha aldeia Airema, suku Mertutu, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera. Grilho husik hela nia feen-kaben Maria Soares da Cruz, no oan na'in sia, mane na'in hitu no feto na'in rua. Husi oan na'in sia ne'e, mane ida fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Oan na'in sia ne'e kompostu husi Nino Santos Viegas, Georgina dos Santos, Moisés dos Santos, Florindo dos Santos, ne'ebé fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santus, Jackson Santos Viegas, Mário Gonçalves, Lourdes Soares dos Santos, Joaquim Santos da Cruz, hanesan oan hakiak, Felismino dos Santos. Enkuantu iha serimónia fúnebre ne'e hetan parada militár ne'ebé dirije diretamente husi Polísia Nasionál Timor-Leste, munisípiu Ermera, akompaña mós husi Komandante FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, munisípiu Ermera, ho nia membru sira. Iha serimónia fúnebre ne'e hetan partisipasaun másimu husi reprezentante Prezidente Konsellu Veteranus Munisípiu Ermera, Martino Nunes Ximenes alias Tata Mai, no mós Administradór Munisípiu Ermera, no autoridade sira seluk husi Munisípiu Ermera, inklui mós família no veteranus sira seluk. Tuir veteranus Júlio Batista ho kódigu Tommy Soeharto, nu'udar belun-di'ak, konta katak, iha tinan 1975, nia ho saudozu hamutuk iha Komitériu Ermera, hanesan militantes Fretilin. Iha tinan 1991, nia organiza sira hotu hodi tama iha Kaixa Sentru, iha aldeia Tatauria, nune'e to'o iha tinan 1998, saudozu asume kargu hanesan vise-NUREP iha suku Talimoro, no iha tinan 1999 to'o tinan 2002, governu rekoñese saudozu nia luta durante ne'e hodi tama iha dedikasaun inkluzaun 8-14. Soeharto hateten saudozu ema ne'ebé mak laran-di'ak no kalma, wainhira hasoru situasaun saida de'it durante luta iha ai-laran to'o ukun rasik an. Enkuantu iha momentu ne'ebá saudozu mós hola parte iha grupu Komandante Dudu nian, hodi harii fronteira norte, tanba antes ne'e iha tinan 1991, sira halo ona kontaktu ho Komandante Dudu, hodi kontribui ba luta ai-laran nian. Husi Munisípiu Ermera, Santina Castro, Efigénia da Costa, STL News.